Jetzt freue ich mich auf unseren zweiten internationalen Gast, Mohamed Louisi. Er ist Franzose marokkanischer Herkunft, ehemaliger Vorsitzender der Studentischen Muslimischen Vereinigung Frankreichs und anderer muslimischer Organisationen. Er ist jetzt Projektleiter im Energiebereich. Und er ist heute unser Gast extra aus Frankreich gekommen. Mohamed, bienvenue à Cologne. Mesdames, Messieurs, chers parents, chers amis, je suis venu de Lille, au nord de la France, pour vivre pleinement avec vous ces moments intenses et chargés de sens. Ici, dans cette ville, dans ce tribunal, c'est écrit le 7 mai 2012, le début d'une histoire et d'une promesse démocratique. Ce premier acte est maintenant acquis et ouvre, je l'espère, la voie à d'autres actes futurs. Un grand hommage à ces juges qui ont pris la mesure du drame en dépit des pressions. L'histoire retiendra vos noms, votre courage et votre audace. Ich bin aus Lille, Nordfrankreich, angereist, um Anteil zu nehmen an diesem Moment voller Bedeutung. Hier in dieser Stadt wurde am 7. Mai 2012 das erste Kapitel eines demokratischen Versprechens geschrieben. Dieses Kapitel wird, so hoffe ich, weiteren Kapiteln den Weg ebnen. Verneigen wir uns vor diesen Richtern, die die Tragweite des Problems erkannt haben. Trotz der drohenden Einflussnahme, ihre Namen und ihr Mut werden in die Geschichte eingehen. Ce sont des moments mémorables qui, j'ose espérer, écrivent l'épilogue d'une triste histoire millénaire. C'est l'histoire de cette circoncision qui se justifie tantôt par des religions, tantôt par des cultures et qui s'invente, suivant les époques, des prétextes aussi illusoires que farfelus pour perdurer et s'ancrer davantage, y compris au sein de nos sociétés démocratiques et modernes, au grand mépris des droits humains fondamentaux inaliénables. Wir erleben denkwürdige Momente, die, so wage ich zu hoffen, das Nachwort einer traurigen, mehrere tausend Jahre alten Geschichte schreiben. Es ist die Geschichte dieser sogenannten Beschneidung, die sich entweder durch Religion oder durch Kultur rechtfertigt und sich zu allen Zeiten so illusorische wie verdrehte Gründe erfand, um fortzudauern, um sich selbst in unseren demokratischen und modernen Gesellschaften zu verankern, unter Verachtung der fundamentalen und unveräußerlichen Menschenrechte. Je m'associe à vous en tant qu'homme libre, en tant qu'homme de foi, en tant qu'homme circoncis depuis mes 4 ans. Et désormais en tant que père de 3 enfants, dont un garçon de 8 ans, pour vous dire d'abord mon engagement librement choisi, foncièrement sincère et totalement désintéressé à vos côtés, pour défendre cette noble cause, celle de l'intégrité corporelle de chaque enfant, celle de garantir à chaque personne sa souveraineté sur son propre corps et son droit à l'autonomie génitale, sans aucune discrimination liée à l'âge, à la nationalité, à la couleur de peau, à l'identité sexuelle, à la religion, à la culture ou à la condition sociale. Ich schließe mich Ihnen an als freier Mann, als Mann des Glaubens, der seit meinem 4. Lebensjahr beschnittener Mann und nunmehr als Vater 3 Kinder, darunter ein Sohn, um Ihnen meines ehrlichen und vollkommen freien Entschlusses zu versichern, in der Verteidigung dieses guten Anliegens, dass jedem Individuum seine Souveränität über seinen Körper wie auch genitale Autonomie zu garantieren, ohne jegliche Diskriminierung nach Alter, Staatsbürgerschaft, Hautfarbe, sexueller Identität, Religion, Kultur oder sozialer Herkunft. Je m'associe à vous pour exprimer en toute conscience et gravité tout le mal que je pense de toutes les mutilations génitales en général et de la circoncision en particulier. Celle-ci défigure à jamais les corps et marque pour toujours les esprits. Elle engendre des douleurs injustes et injustifiées et provoque des souffrances silencieuses et durables. Elle profite de la faiblesse d'un enfant innocent au bénéfice de groupes introvertis et puissants. Elle uniformise les corps pour communautariser plus tard les esprits et jusqu'à la tombe. Elle impose comme seule règle, comme seul choix et comme seul dogme la servitude forcée et la soumission aveugle aux ordres religieux et culturels établis. Ich schließe mich Ihnen an, um Ihnen bewusst meine ganze Ablehnung der Genitalverstümmelung im Allgemeinen
und der Beschneidung im Besonderen mitzuteilen. Für immer entstellt sie den Körper und gräbt sich in den Geist. Sie verursacht ungerechten Schmerz, der nicht zu rechtfertigen ist. Das leise Leiden ist von Dauer. Die Beschneidung macht sich die Unschuld und Hilflosigkeit eines Kindes zunutze zum Vorteil mächtiger Gruppen. Sie wirkt als Markierung des kindlichen Körpers, um den Geist lebenslang an die Gruppe zu binden. Sie zwingt sich auf als einzige Regel, als einzige Wahlmöglichkeit, als alleiniges Dogma der erzwungenen Knechtschaft und blinden Unterwerfung unter die religiösen und kulturellen Gebote. Je suis venu vous apporter aussi, humblement et en toute conscience, mon témoignage personnel sur cette sacro-sainte tradition que je connais intimement depuis un peu plus de 32 ans, plus exactement en 1982. Car le mensonge de la circoncision est gravé depuis l'âge de mes 4 ans sur ma propre chair et sur mon esprit aussi. Je dis bien mensonge car ma propre circoncision s'est faite sous la seule et unique couverture de multiples mensonges aussi cyniques que grossiers. Le plus gros et le plus cynique de tous était celui inventé par cet étrange homme qui me suggérait de lever ma tête au ciel à la recherche d'un oiseau volant et profiter de cet court instant de naïveté primitive pour abuser de mon corps et couper au nom du ciel, me dit-on, les ailes de mon propre oiseau. Au commencement était le mensonge et le mensonge était ma circoncision. Ich bin hierher gekommen, um in aller Bescheidenheit und doch in vollem Bewusstsein Zeugnis abzulegen über diese sakrosankte Tradition, die ich bis in meine Intimität seit nunmehr 32 Jahren kenne. Denn die Lüge der Beschneidung hat sich in meinem 4. Lebensjahr in meinen Körper und in meinen Geist eingegraben. Ich benutze das Wort Lüge, weil meine Beschneidung unter dem Deckmantel einer Unzahl von Lügen vollzogen wurde, die so zynisch wie plump waren. Die größte Lüge war die jenes Mannes, der mir befahl, den Blick gen Himmel zu richten, um nach dem vorbeifliegenden Vogel zu sehen und sodann diesen kurzen Moment kindlicher Naivität ausnutzte, um meinen Körper zu schänden, und im Namen des Himmels, so erklärte man mir, die Flügel meines eigenen Vogels zu stutzen. En 2006, la naissance de mon fils m'avait mis devant ma responsabilité, devant ma conscience de père. Je ne pouvais fuir cette conscience car on peut tout fuir sauf sa conscience. Que vais-je faire donc? Reproduire ce que j'ai subi en cédant aux multiples pressions et en conduisant mon propre bébé chez le circonciseur pour qu'il soit coupé parmi les coupés, ou bien m'abstenir purement et simplement? Devrais-je graver le mensonge de la circoncision sur le corps de mon fils pour qu'il soit soi-disant dans la vérité? Mais bon Dieu, au nom de quelle vérité devrais-je graver sur son corps et pour toujours ce terrible mensonge? Au nom de quelle vérité? 2006 nahm mich die Geburt meines Sohnes in die eigene Verantwortung und konfrontierte mich mit meinem Gewissen als Vater. Was sollte ich tun? Sollte ich nun diese Lüge in den Körper meines Kindes eingravieren, damit er in die sogenannte Wahrheit eingehe? Mein Gott, im Namen welcher Wahrheit sollte ich denn diese verheerende Lüge in seinen Körper schneiden? Im Namen welcher Wahrheit? Les co-religionnaires me disent et vous disent aussi que la circoncision est un acte de foi musulmane. Soit ils mentent, soit ils ne savent pas. Ils sont incapables de la justifier sur la base du seul texte fondateur, car le Coran ne l'a jamais cité, ni explicitement, ni implicitement. Et là, ce que mes co-religionnaires refusent d'admettre, c'est que le Coran lui-même a été circoncis, inhibé et neutralisé très tôt par des paroles étranges qu'on lit sous le nom de hadith, attribuées au prophète, constituant les fondements de la dite sunna, cette supposée deuxième source parue au moins 200 ans après sa mort. Ainsi, le Coran et bien des sagesses prophétiques reconnaissables par leur portée vertueuse ont été circoncises et noyées dans un amas de millions de paroles indécentes et inhumaines rapportées ici ou là. Meine Glaubensgeschwister behaupten, die Beschneidung sei eine Handlung, die dem muslimischen Glauben entspringt. Entweder sind sie verlogen oder sie sind unwissend. Denn sie können die Beschneidung nicht aus den Gründungstexten legitimieren. Der Koran erwähnt die Beschneidung mit keiner Silbe, weder ausdrücklich noch andeutungsweise. Doch was meine Glaubensgeschwister leider nicht zugeben wollen, ist, dass der Koran selbst beschnitten, gehemmt und somit neutralisiert wurde. Und zwar sehr früh und durch wörtliche Überlieferungen, die man Hadithe nennt, die dem Propheten zugerechnet werden und zusammen die Sunna bilden, diese angebliche zweite Quelle, die mehr als 200 Jahre nach seinem Tod entstand. Auf diese Weise ist der Koran und einiges seiner Weisheit beschnitten und verbessert worden, in Millionen Wortmeldungen, denen es an Anstand und Menschlichkeit fehlt. L'invitation coranique simple d'être en paix avec soi-même pour être en paix avec les autres a été circoncise par les hadiths et la sunna. Le prophète lui-même a été circoncis par ses rapporteurs
l'espérance humaniste et avant-gardiste de l'époque a été circoncise par les carcans tribaux et par les intérêts de vilaines créatures hybrides et dévoyées, météologiennes et mépolitiques. Die koranische Aufforderung, im Frieden mit sich selbst zu leben, um in Frieden mit seinen Mitmenschen leben zu können, wurde durch die Hadithe und die Sunna beschnitten. Selbst der Prophet ist durch die Berichterstatter beschnitten worden. Die humanistische und avantgardistische Hoffnung seiner Zeit wurde zur Hälfte durch Theologen, zur Hälfte durch Politiker irregeleitet. L'islam tel que je le vis et je le conçois ne légitime aucunement la circoncision, bien au contraire. La circoncision est plutôt l'un de ces deux piliers fondamentaux de tous ces autres islams frelatés, parus durant les 15 derniers siècles, des islams guerriers, dominant les corps et conquérant les territoires, des islams autoritaires, politisés, totalitaires, inhumains et foncièrement agressifs. Ces islams ne peuvent exister d'ailleurs que dans une ambiance de soumission imposée du berceau jusqu'à la tombe. Ils ne peuvent perdurer que dans un climat de peur et de menace entretenu en permanence. Ces islams ne peuvent exister qu'à travers le mensonge de la circoncision comme premier pilier et comme seule et unique porte d'entrée, et qu'à travers l'autre mensonge de la peine de mort pour apostasie comme deuxième pilier et comme seule et unique porte de sortie. Ainsi ces islams se nourrissent continuellement tantôt des prépuces de l'innocence, tantôt des têtes d'humains libres, qualifiés et jugés apostats. Der Islam, wie ich ihn lebe und wie er in meiner Vorstellung existiert, legitimiert keine Beschneidung. Im Gegenteil. Die Beschneidung ist einer der beiden Pfeiler all dieser anderen verfälschten Islame, die in den letzten 15 Jahrhunderten in Erscheinung traten. Diese kriegerischen islamischen Bewegungen, die die Körper dominierten und Territorien eroberten, diese autoritären, politisierten, unmenschlichen und zutiefst aggressiven Varianten können nur überleben in einer Atmosphäre der aufgezwungenen Unterwerfung, von der Wiege bis zur Bahre. Sie können nur fortdauern in einem Klima der Angst und der ständig wiederholten Bedrohung. Sie können nur existieren mit dem einen Pfeiler der Beschneidung als Eintrittspforte und dem anderen Pfeiler der Todesstrafe im Falle einer Abwendung von der religiösen Gemeinschaft. So ernähren sich diese Formen des Islams teils aus den Vorhäuten der Unschuld, teils von den Köpfen der freien Menschen, die als Abtrünnige abqualifiziert und verurteilt werden. Comme si vivre une spiritualité croyante n'était possible qu'entre deux flaques de sang, contre de violence, contre de crimes ignobles. Comme si le nom de Dieu ne pouvait être inscrit dans les cœurs qu'en subissant le mensonge de la circoncision et ne pouvait en être effacé qu'en subissant l'autre mensonge de l'apostasie. Als wäre Spiritualität nur möglich zwischen zwei Blutlachen, zwischen zwei Gewalttaten, zwischen zwei schändlichen Verbrechen. Als könne der Name Gottes nur über die Lüge der Beschneidung in die Herzen eingeschrieben und nur durch den Tod wieder getilgt werden. Concernant mon fils, j'ai refusé, je refuse et je refuserai toujours de céder à la pression et aux menaces. La dignité de mon fils, sa souveraineté inviolable sur son propre corps, son intégrité physique une et indivisible et son droit de décider par lui-même plus tard de son appartenance religieuse ou pas ne sont pas sujets à un quelconque marchandage religieux orchestré au nom de Dieu. Dieu n'a strictement rien demandé et quand bien même Dieu l'aurait demandé, je ne le ferai pas et j'en assumerai en nombre libre et en nombre de fois toutes les conséquences. L'humain dans ma conception est plus sacré que le texte, quel que soit son auteur. Cela est aussi l'avis du Coran. Was meinen Sohn angeht, so habe ich mich immer verweigert und werde mich immer verweigern, dem Druck und den Drohungen zu weichen. Seine Würde, die Hoheit über seinen eigenen Körper, seine unverletzliche und unteilbare körperliche Integrität und sein Recht, später selbst über seine Religionsgehörigkeit zu befinden, können nicht Gegenstand eines wie auch immer gearteten religiösen Kuhhandels sein, der im Namen Gottes inszeniert wird. Gott hat nichts gefordert und selbst wenn er etwas gefordert hätte, würde ich es verweigern und als freier und gläubiger Mann alle Konsequenzen daraus tragen. Der Mensch ist in meiner Anschauung nach heiliger als ein Text, wer auch immer der Autor ist. Auch das entspringt dem Koran. Il est déplorable ce silence assourdissant d'intellectuels musulmans à ce sujet, qu'ils agissent en femmes et hommes libres et libérés par la pensée, qu'ils libèrent leurs paroles, qu'ils arrêtent de se comporter tels des investisseurs frileux, tremblant à l'idée de perdre des parts de marché ou des parts d'audience, car l'islam n'est ni un fonds de commerce, ni un objet médiatique. L'intellectuel ne doit agir ni en commercial de la parole, ni en commentateur passif et intéressé. Les musulmans ne sont ni des clients à séduire, ni des spectateurs à divertir pour endormir davantage. Sehr verehrte Damen und Herren, liebe Angehörige und Freunde, das Schweigen muslimischer Intellektueller zu diesem Thema ist beklagenswert. Sie sollten als freie Frauen und Männer handeln, durch das Denken befreit. Sie sollten ihre Stimme erheben und damit aufhören, sich wie zögerliche Investoren zu verhalten, zittern vor dem möglichen Verlust an Marktanteilen und Einschaltquoten. Der Islam ist weder ein Geschäft noch ein medialer Gegenstand. Ein Intellektueller darf sich nicht wie ein Händler des Wortes verhalten, wie ein passiver Kommentator mit Eigeninteresse.
Moslems sind keine Kunden, die es zu verführen oder zu unterhalten gilt, um sie weiter einzuschläfern. Mesdames, Messieurs, chers parents, chers amis, voilà ce que j'ai voulu partager avec vous en cette journée mémorable qui n'est que la poursuite d'un long combat pour protéger l'innocence, nos enfants, contre tout abus, contre toute violation et contre toute violence. Meine Damen und Herren, liebe Angehörige und Freunde, das wollte ich Ihnen mitteilen an diesem denkwürdigen Tag, der nur die Fortsetzung des langen Kampfes ist für den Schutz der Unschuld, für unsere Kinder, gegen jeden Übergriff, gegen jegliche Verletzung und Gewalt. Enfin, permettez-moi de remercier les organisateurs de cette journée de m'avoir invité. Un grand merci à Gisa Enden et à Victor Schering. Aussi, je remercie et rends un hommage sincère à mon ami Nicolas Maubert pour le temps et l'effort de très haute qualité qu'il dépense en faveur de cette question, là-bas en France, à travers le site Droit au corps. Merci à vous tous pour votre attention. Zuletzt gestatten Sie mir bitte meinen Dank auszusprechen für die heutige Einladung. Vielen Dank an Guy Sinden und an Victor Schering, wie auch an Nicolas Maubert für die Zeit und Mühe, die er in hoher Qualität dieser Sache widmet, dort in Frankreich über das Webportal Droit au corps, Recht auf Körper. Vielen Dank für Ihre Aufmerksamkeit.